Ёрос библиотекаямы радъяськозы пӧртэм ужрадъёс, кудъёсыз удмурт кылэз азинтонлы сӥземын луозы. Удмурт кыл гинэ анай кыл ӧвӧл, соин ик бигер кыл но, ӟуч кыл но. Библиотекаосын кыӵе литература вань, со литература ик поттэмын луоз. Трос нылпиосын ужрадъёс ортчытӥськозы, соослы конкурсъёс, КВН-ъёс, книгаосын тодматсконъёс. Тырмыт та удмурт кылын литература библиотекаын, но вань-а тунсыкъяськисьёс? Удмурт литература тырмыт, шуыны луоз. Малы ке шуоно, ми трос басьтӥськомы Миннац уксё сётэмъя литература, шудонъёс, ӝӧк вылын шудонъёс пиналъёслы вуо, соос трос, тырмымон. Но керӟегъяськытэ мукетыз, малы ке шуоно, нылпиос ӟучомо, и соос уг ни быгато шудыны, лыдӟыны со литератураез. Ӟучомон со милям гинэ ӧвӧл, наверное, керӟегъяськонмы, быдэс удмурт шаерын, дыр, со сыӵе проблема луэ. Пресса но, журналъёс но вуо дырыз дыръя, сооссэ лыдӟогес арлыдоос. Со сяна вань республиканской газетъёс вуо.